muszę się modlić, muszę się umartwiać. Bóg mnie wysłucha i zwróci matce zdrowie. Wszystko będzie jak dawniej. Brakuje ci tak bardzo, że znienawidziłam Adelaidę. Czy to kara? Czy zawiniłam czymś Bogu? Jeszcze zanim ją ujrzałam, myślałam tylko o tym, że odbierze mi ojca, kiedy go potrzebuję. Zadbaj o Elżbietkę. Wyjedź z nią jak najszybciej. Pani, wybacz śmiałość. No. Ale jutro ujrzę cię po raz ostatni. I do tej pory miały się przy sobie. Pani, ja chciałam. Ale pamiętaj, co jesteś winna rodzinie i poddanym. Rzuć w ogień i odejdź. Pożałuję każdej łzy, jaką uronisz przez niego obie skrzydła. Wiem, że się lękasz. Nie ukryjesz tego przede mną. Życzę ci szczęścia, małżeństwo. Tyle, ile ja go na co dzień odczuwam. Bądź zdrowa. Jestem królewską córką. Taki jest mój los i nie mam na niego wpływu. Nie kosztuj. Nie. Skąd tego? Moje ramiona nie są miejscem grzechu, ale służby. Urodzisz mu dzieci, przedłużysz dynastię, po to bierze się za żonę. Byłaś przy jej ślubie? Przy ślubie mojej matki z ojcem? Dopiero dziś zrozumiałam, jak matka czuła się tego dnia. Szkoda, że nie może zobaczyć twojego orszaku. Na pewno nade mną czuła. Zadbaj o nasze córki. Razem to zrobimy. Była najpiękniejszą panną na całej Litwie. Piękniejszą od ciebie? Na pewno weselszą. Znowu płakałaś? Mam nadzieję, że małżeńskie łoże uleczy twoja gorycz, córko. Nigdy tak do mnie nie mów. Elżbietka. Tylko udaje, że jest twarda jak skała. Doniesiono mi, że nosisz w sercu imię innego męża, że to jemu ofiarowałeś swój wianek. Jak śmiesz, tylko Boga w sercu noszę. Żon, ależ ty piękna, jak się gniewasz. Czy ojciec, czy król dotarł do Kalisza? Nie martw się. Na pewno zdąży na twój ślub. Frasunek nie przystoi. Tęsknię za tamtą Elżbietką. Ale tamtej już nie ma, rozumiesz? Gdybym urodziła się chłopcem, ojciec miałby dla mnie więcej czasu. Katarzyno, czy ojciec przybył? Tak. Chcę ci jedną pomóc. Ale nie możesz, więc zostaw. Ojcze, nas też nauczysz władać mieczem. Córki wychowywały się jak sieroty. Wszystkich tracę. Matka, babka. Wszyscy odchodzą. Cokolwiek by się nie działo, masz mi o tym mówić. Doceniam, że się o mnie troszczysz, lecz umiem o siebie dbać. Nauczyłeś nas tego, królu. Obie jesteście samotni. Nic mnie nie raduje. Nic nie czekam, o nic nie proszę Boga, bo i tak mi tylko odbiera. Mnie nigdy nie stracisz.